I bike driving แกบอกขับรถได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปข้างนอกไปซื้อกับข้าวกันนะคะทุกคนไปใกล้ๆบ้านไม่ไปไกลค่ะเพราะแกยังมีแผลที่เจ็บอยู่ไลฟ์สไตล์ไทยหลังสวัสดีค่ะเป้นะคะค่ะวันนี้ก็พร้อมที่จะมากินอาหารโชว์แล้วนะคะเนื่องจากสภาพจิตใจดีขึ้นแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นสำหรับเป้และก็แฟนนะคะแกเริ่มขับรถได้แล้วตั้งแต่แกเอาถุงเยี่ยวออกนะคะแล้ววันนี้เป็นวันแรกที่แกบอกว่าอยากจะลองขับรถไปซื้อกับข้าวแต่ว่าไปที่ใกล้ที่สุดคือใกล้บ้านค่ะก็ผ่านไปด้วยดีค่ะเพียงแต่ว่ายังกระแทกไม่ได้ถ้าโดนพวกลูกระนาดเวลาขับรถไปเจอลูกระนาดเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างเงี้ยแกก็ต้องค่อยๆไปค่ะก็ทุกอย่างดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะคะทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เป็นห่วงเป็นใยเรา2คนกันนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะมาค่ะวันนี้มากินตำกุ้งกันเป้เพิ่งจะได้กุ้งแบบนี้มานะคะเพราะว่าเป้ไปเจอในร้านโคสมาแล้วมันไม่ได้ฟรีซแข็งมันไม่ได้แช่แข็งค่ะเขามาแบบนี้เลยเขาแกะมาแบบนี้เลยก็เป้ก็เลยซื้อมาสัก10 กว่าตัว10 กว่าตัวก็ประมาณ3 เหรียญนะคะแล้วก็หอยแมงภู่ค่ะหอยแมงภู่ในน้ำเนาะเอามาตำรวมกันค่ะทุกคนทั้งสุกทั้งดิบรวมกันนะคะส่วนส้มตำของเป้ก็จะเป็นพวกลูกโคลาบี้นะคะตำกุ้งสดยั่วๆจ้ามาค่ะมากินด้วยกันค่ะทุกคนกินอิ่มนอนหลับแล้วนะคะตำหัวผักโคลาบี้ใส่กุ้งสดไม่ได้กินแบบนี้นานมากก็ผักเป้ก็จะมีนะคะผักมีไม่เยอะนะคะเพราะว่าไม่ได้ไปร้านเอเชียมันก็เลยจะมีแค่ผักสลัดแล้วก็มันก็จะมีสลัดแล้วก็ผักโชยสดแล้วก็ต้นขึ้นช่ายค่ะส่วนถาดอันนี้เป้แบ่งออกไว้เพราะว่ากลัวกินไม่หมดนะคะแล้วแฟนเป้ก็จะได้กินได้ด้วยอันนี้ผักหวานอะไรนะคะเรียกแคปซิกันมันอยู่นานมากแล้วมันไม่กรอบแล้วมันก็แค่นิ่มๆค่ะแต่ว่าเป้อยากมากินกับส้มตำมาเริ่มกันเลยค่ะแก้แสบท้องค่ะทุกคนมาเด้อมากินน้ำกันจ้าอื่นไหลหลอบแล้วน้ำไหลไปก่อนน้ำไหลโอ้ลืมบอกมีต้นหอมด้วยจ้ากินไม่หมดก็เก็บไว้กินคราวหน้ามาจ้ะมากินด้วยกันกินผักมือนี่แหละหอยแมงภู่เขาสวยปั้นได้แซ่บหลายชอบที่สุดเลยคือต้นขึ้นช่ายเกี๊ยวกรุบๆดีส
มาที่ข้อนี่เมื่อกี้ใครโทรมาไม่รู้ค่ะขัดจังหวะกันกินจริงเลยตักกินมันลำบากจริงๆเลยเนาะfeeling a bit after walking around cold for a while, like it's just very hot. Nothing bad, like that. Kicking boot, getting like this late. Well, we did make breakfast up for us, you know what I mean? I didn't think we were that, I mean, everyone was fucking jumping down, I didn't think we were that flashy, so I thought the game, yeah, I thought 15 minutes they played goal for, and then when Grealish came on, and started going forward, you know what I mean? And they started getting runs behind them and running at them. But other than that, I thought we were comfortable in the back, which was good. Well, we were, yeah. Different story. I mean, different ways, you know, I think they'll beat Ukraine. I think they might struggle against them. Phases in that game at the time, they had the ball, they didn't know where to go, which pass to, what to do, they were sort of like fucking going back on themselves, no guns, no, they've got to play like that, you know what I mean? He's not playing it, you know what I mean? Like, Grealish is, he's having to play against Ukraine, we'll see, I mean, the other day South is in the playing two number switches in there, you know what I mean? Declan Rice and Colin Phillips, just fucking balls. Sometimes they're going fucking back there, you know, it's just, that game's such a I mean, you don't just get signed for 73 million by a team, and you're not that good. Get that sunshine, mate. You put it out on that night and fucking right now. That's that goal, mate. Everyone's gone, right, doing well, that's that goal. You picture like that goal, you know, well, you play, what fucking game are you watching? I said, you can do that. I said, you can put one cross in. They go past his fucking defender. They go past his fullback. I said, you know, he held and he's not. I said, fuck off. England boys are like wingmen, like waddles, fucking players like that. They just pull down and get it over, whip it in, fucking blood, you know what I mean? John Barnes, people like that, fucking boom, boom, boom. He gets the ball, mate, to score goals, you know what I mean? And they will bag him and say, not interested, this and that, but he's not getting anything. And he's not dropping back into the midfield like to the top, because there's fucking loads of men there already. เสียงดัง But then again, Grealish, he's come on twice, he's made positive goals, he's involved in Sterling's goal, he's crossed the Kane's goal. I just everyone's buzzing because he's winning, and they go, oh, nothing, we're winning, another clean sheet, we haven't seen the goal yet, he can't slide in because we're winning. หอย A footballer, man, you know what I mean? You're not a fucking Fulham or a fucking Stoke, or, you know what I mean, or what? Just throw him in, you can't have passing boots and being the manager, you know what I mean? It's not what to do. I don't think so. I think he'd be like a good, you know, to have him in second in command or something like that, yeah. Like they have at John Gould, you know what I mean? He's still off there, sent off the sideline and all sorts of shit, you know. Well, we've got, you know, players like Owen, people that's it, we play all the big games, we've fucking done in Scotland, but you know what I mean?